Pagi itu, Bu Saro hanya duduk terpaku di depan kamar mandi rumahnya yang sepi. Sudah 3 hari, ia enggan masuk, memilih menyeka badan dengan handuk daripada berdiri di lantai yang dulu sempat membuatnya terjatuh, memar, dan trauma. Bukan karena tubuhnya lemah, tapi karena bayang-bayang rasa takut yang diam-diam tumbuh setiap kali ia membayangkan bagaimana jika kejadian 2 bulan lalu terulang. Saat lututnya menghantam lantai keras tanpa seorang pun yang tahu, menimbulkan bukan hanya luka di tubuh, tetapi juga ketakutan yang kini membuatnya menunda mandi, menunda gerak, dan menunda rasa percaya bahwa rumah yang dulu jadi tempat nyaman, kini bisa jadi ruang yang paling berbahaya. Jatuh di kamar mandi bukan sekadar insiden kecil bagi lansia. Ia bisa menjadi awal dari ketakutan, kehilangan kemandirian, bahkan risiko kematian. Banyak yang menganggap ketakutan ini berlebihan. Padahal bagi mereka yang fisiknya tak lagi sekuat dulu, setiap langkah bisa terasa seperti berjudi dengan keselamatan. Lantai yang licin, pencahayaan yang redup, ketiadaan pegangan tangan atau tempat duduk membuat kamar mandi berubah dari ruang bersih diri menjadi ruang penuh kecemasan. Dalam kisah Busaroh, kita melihat bagaimana tinggal sendiri di usia lanjut bukan masalah utama, tetapi kesiapan lingkungan rumah, terutama kamar mandi, menjadi kunci apakah seorang lansia bisa tetap menjalani hari-harinya dengan aman, nyaman, dan percaya diri. Karena sejatinya, yang dibutuhkan lansia bukan hanya perhatian, tapi juga sistem pendukung yang menjadikan rumah sebagai tempat paling aman, bukan paling menakutkan. Bu Saroh, 74 tahun. Tinggal sendiri sejak anak-anaknya merantau. Mandiri, iya. Tapi fisiknya tak sekuat dulu. Satu pagi ia terpeleset. Lututnya membentur lantai. Syukur hanya memar. Tapi sejak itu, kecemasan menguasainya. Mandi jadi rutinitas yang penuh was-was. Kadang hanyalah badan. Kadang tak mandi sama sekali. Apa saja yang membuat kamar mandi berbahaya bagi lansia? Lantai licin dan tidak bertekstur. Lantai kamar mandi yang halus dan mengkilap memang tampak bersih, tapi justru menjadi musuh utama bagi lansia. Saat kaki yang sudah tidak sekuat dulu berpijak pada permukaan licin, sedikit air saja bisa menjadi jebakan yang menyebabkan terpeleset. Tidak adanya tekstur anti-slip memperbesar kemungkinan kaki kehilangan grip, apalagi jika kondisi keseimbangan tubuh sudah menurun karena faktor usia. Bagi lansia, sekali tergelincir bisa berarti memar serius, patah tulang, atau trauma jangka panjang. Sayangnya, banyak rumah masih menggunakan keramik polos tanpa mempertimbangkan resiko ini. Tidak ada pegangan tangan atau grab bar. Tanpa pegangan tangan, lansia kehilangan alat bantu untuk menstabilkan tubuh saat berdiri, berjalan, atau berbalik arah. Kamar mandi menjadi ruang penuh risiko ketika tidak ada satupun titik untuk berpaut, terutama saat tubuh licin oleh sabun atau saat bangkit dari posisi jongkok. Pegangan tangan yang kokoh di area shower, dekat toilet, dan di sepanjang dinding bisa menjadi penyelamat. Tanpa itu, lansia harus mengandalkan keseimbangan sendiri, yang pada usia lanjut tak selalu bisa diandalkan. Pencahayaan yang remang-remang. Cahaya yang kurang terang membuat lansia sulit melihat genangan air, sabun yang jatuh, atau perubahan tinggi permukaan lantai. Ini memperbesar kemungkinan salah langkah. Banyak kamar mandi hanya mengandalkan satu lampu redup di langit-langit, padahal mata lansia sudah tidak sepeka dulu. Pencahayaan yang baik seharusnya menyala otomatis saat malam hari atau saat pintu dibuka, sehingga tidak perlu mencari saklar dalam gelap. Dalam kondisi pencahayaan buruk, resiko jatuh seringkali datang tanpa peringatan. Tidak ada kursi mandi atau keset anti-slip. Bagi lansia, berdiri terlalu lama bisa menyebabkan pusing atau kehilangan keseimbangan. Tanpa kursi mandi, mereka terpaksa tetap berdiri meski tubuh sudah lelah. Ditambah lagi, lantai basah tanpa keset anti-slip membuat setiap gerakan menjadi beresiko.
Kursi mandi memberi kesempatan untuk istirahat sejenak saat membasuh diri, sementara keset anti-slip membantu kaki tetap stabil. Tanpa keduanya, mandi menjadi aktivitas penuh ketegangan, bukan lagi momen segar dan nyaman. Berdiri terlalu lama atau terlalu cepat bangkit dari jongkok. Saat lansia jongkok untuk membilas kaki atau membersihkan tubuh, perubahan posisi mendadak ke berdiri bisa menyebabkan pusing atau hilangnya keseimbangan, kondisi yang disebut hipotensi ortostatik. Ini berbahaya jika tidak ada penopang saat berdiri. Selain itu, durasi berdiri yang terlalu lama juga dapat menyebabkan kelelahan otot dan ketegangan sendi yang meningkatkan resiko jatuh. Banyak lansia tidak menyadari bahwa gerakan sederhana seperti berdiri atau duduk bisa menjadi tantangan serius jika dilakukan tanpa dukungan fisik yang memadai. Saat anaknya datang berkunjung, ia menyadari ada yang berubah. Ibunya tampak lebih gelisah, lebih diam. Mereka pun bergerak cepat, bukan dengan renovasi besar, tapi perubahan kecil yang berdampak besar. Memasang pegangan tangan di dekat toilet dan shower. Tambahan sederhana berupa pegangan tangan di area shower dan sekitar toilet bisa jadi penyelamat saat tubuh kehilangan keseimbangan. Dengan posisi yang strategis, pegangan tangan memungkinkan lansia menopang berat badan saat duduk, berdiri, atau berpindah posisi. Benda ini mungkin tampak sepele, tapi saat tubuh lelah atau lantai basah, keberadaannya bisa menjadi perbedaan antara aman dan terjatuh. Pegangan tangan juga memberi rasa percaya diri bagi lansia untuk tetap mandiri dalam rutinitas hariannya. Mengganti lantai licin dengan keramik kasar anti-slip. Mengganti lantai licin dengan keramik bertekstur atau anti-slip adalah langkah yang tampaknya kecil, namun dampaknya besar. Tekstur pada permukaan lantai memberikan daya cengkeram lebih baik, bahkan saat terkena air sabun. Ini membantu mencegah kaki terpeleset, terutama saat mandi. Dengan permukaan yang lebih aman, lansia tak lagi merasa tegang setiap kali melangkah ke kamar mandi. Mereka bisa fokus pada kebersihan dan kenyamanan, bukan pada rasa takut jatuh. Menambahkan kursi plastik untuk duduk saat mandi. Kursi mandi dari plastik kokoh yang tahan air bisa menjadi teman setia lansia saat mandi. Dengan kursi ini, mereka tak perlu berdiri terlalu lama atau jongkok dengan risiko jatuh. Duduk saat mandi memungkinkan tubuh untuk tetap rileks dan tangan bebas bergerak untuk membersihkan diri. Kursi ini juga mempermudah caregiver atau anggota keluarga jika perlu membantu. Biayanya murah, tapi manfaatnya tak ternilai. Rasa aman, kenyamanan, dan kebebasan untuk tetap menjaga diri secara mandiri. Menaruh keset anti-slip di dalam dan luar kamar mandi. Keset biasa justru bisa menjadi jebakan bila tidak didesain untuk anti-slip. Mengganti dengan keset khusus yang memiliki bagian bawah karet anti-slip membuat pijakan lebih stabil saat keluar dari kamar mandi dengan kaki basah. Di dalam kamar mandi, keset anti-slip mencegah kaki terpeleset saat sabun jatuh atau air menggenang. Tanpa keset ini, lantai bisa jadi bencana tersembunyi. Biaya murah, pemasangan mudah, tapi efeknya sangat signifikan dalam mencegah cedera. Memasang lampu terang otomatis di malam hari. Lansia sering harus ke kamar mandi di malam hari saat pencahayaan redup dan refleks tubuh melambat. Lampu sensor gerak yang otomatis menyala saat ada pergerakan sangat membantu. Tidak perlu lagi mencari saklar dalam gelap atau menyipitkan mata karena penerangan yang tidak cukup. Solusi ini tidak hanya meningkatkan visibilitas, tapi juga rasa aman secara psikologis. Penerangan yang baik bisa mencegah banyak kecelakaan kecil yang dampaknya bisa sangat besar. Memberi jam tangan panic button, alarm darurat. Alat ini tampak seperti jam biasa, tapi di dalamnya ada tombol yang bisa ditekan jika terjadi sesuatu. Saat ditekan, alarm akan langsung memberitahu keluarga atau petugas melalui ponsel atau alarm rumah. Ini memberi jaminan bahwa meski lansia tinggal sendirian, mereka tidak benar-benar sendirian. Kehadiran teknologi ini memberi ketenangan, baik bagi lansia maupun keluarga. Karena tahu saat hal buruk terjadi, bantuan hanya sejauh satu tekanan tombol. Mengatur jadwal kunjungan atau telepon rutin dari keluarga dan tetangga. Tidak semua solusi harus berbentuk benda.
Dukungan sosial seperti jadwal kunjungan mingguan atau telepon harian bisa memberi efek besar. Lansia akan merasa diperhatikan, tidak sendiri, dan bisa menceritakan kondisi mereka. Ini juga menjadi bentuk monitoring tidak langsung. Saat ada perubahan suara atau kebiasaan, keluarga bisa cepat tanggap. Hubungan yang teratur juga membuat lansia lebih tenang menjalani hari-harinya, karena tahu ada orang yang peduli dan siap membantu kapanpun dibutuhkan. Ternyata bukan rumahnya yang menakutkan. Yang perlu diubah itu keamanannya. Banyak lansia tidak takut pada usia atau kematian, mereka justru takut jatuh dalam diam tanpa ada yang tahu atau menolong. Kamar mandi, tempat yang seharusnya menjadi ruang bersih dan segar, justru sering jadi ruang paling berbahaya karena terabaikan. Padahal, mencegah jauh lebih mudah dan murah daripada mengobati. Perubahan kecil seperti pegangan tangan, lantai anti-slip, atau sekadar panggilan rutin dari keluarga bisa memberi rasa aman yang luar biasa. Menjadi tua bukan berarti harus hidup dalam ketakutan. Dengan perhatian, dukungan, dan sedikit perubahan, kita bisa menciptakan lingkungan yang memungkinkan lansia tetap mandiri, tenang, dan dihormati. Jangan tunggu sampai mereka terjatuh untuk mulai peduli, karena cinta yang nyata terlihat dari langkah-langkah kecil yang menjaga mereka setiap hari. Terima kasih sudah menonton kisah Bu Saroh hari ini. Jika kamu merasa kisah ini menyentuh hati atau bermanfaat, jangan lupa klik like, share ke orang terdekatmu, dan subscribe agar kamu tidak ketinggalan kisah-kisah inspiratif lainnya. Di kolom komentar, tuliskan doa yang kamu panjatkan untuk usia senjamu nanti, atau doa untuk orang tua dan kakek nenek tercinta. Siapa tahu dari setiap doa yang tertulis, ada ribuan amin dari sesama penonton yang menyertainya. Dan untuk kamu yang sedang menanti doa-doa baikmu terkabul, semoga Allah mengabulkan semuanya satu persatu dengan cara yang paling indah, paling tepat, dan paling menenangkan. Amin ya Robbal Alamin.